I le sofa e o le atua, o le ona malosi o malava, o le alofa e whaavavau. Ono le pule au au le lalulangi e le atua na o ia, e a fio i me o malava, ma o le pulenga e whaangaina e tangata anuu, ma le pare mene o Samoa. I tu tonu o tua oi, na whaasino ina mai tu la fono le atua, o se tofi pa ia tu whaasolo, tātu tatalo. Lo mātou atua sisi e se, mātou tuatangsia i le nganga o le loto mawalalo lau pule whaito tasi. Na ia tutoifo lau whaunga mana i lunga o le nei pare mene. Whaatonu mai oe na ia tonu aia mātou whelafo inga, mo le whaasisili ina o lau lava vi inga, ma le soifua lau le leo tangata nuu o Samoa. Lo mātou tamae o i le langi, ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo, ia whaia lo finangalo i le lo langi pe no whaia le langi. Ia e fua i mai ia te mātou le aso nei o mātou mea ai tau mane aso. Ia e wha mangalo ia te mātou ia mātou wang sala. E peo i mātou fo i o mātou wha mangalo nātu ie wanga le mai ia te mātou. Au a fo i te ina i mātou ai wha asosonga. Ai e la vea ia te mātou ai le leanga. Wa e o malo male mana. A toa mane vi inga e whaavau lava. Amene. Tai. O te whasisilatu a amtene ni te olmangale, fono au whai tula fono. O te whatarafatu ni te au whaupa i o tātou pārmene, i le mlefua mai whanunga le lei, i lo tōsoi fua manuia ma le langi e mamā. Tātou whafteia whatasi le alofa tu loa o tātou atua. Ina waia fua i le ola fau, ma le malosi fau, a o le nei fo ia su fau, whamanuianga o le langi o ia tatala mo le tātou wala wina. Vi ia lon suafa e whaavavau. Tau to ia, pa ia whaefonga tā o tātou maota wa o sālawa e rea vea. Tau ia singa ngana al whangwhitalai, e whātu lima whātalo whālo ia atuai, le fio lau whionga, le tumatai pālimia, lau kāpeneta, tai nane sa whainga whionga i minstālang lango, le fo italanga atoa, i le fio te tai, le tua ngai, masu te tai, ia whapea fo isui mamalu o le pālimene. Tātou iai le toi aso, tātou ngā ruenga o nei vai aso, wha mālo lava le onsai, mālo lava le folau, mālo soi fua manuia. Tāpo inga whaurulunga mta ngā ruenga, ma whalap tontu maoti al tātou mālo, e wha mālo le langi mamā. Samoa, i au tūranga wha alupirupeina, i lau sida wha whonga tāpo i mai nei tai au. E wha tā lofa atu lau pāre mene, tāpo i maia mane manuia. Anga le leile atua, i laro whaiva, o tātou maota le nei aso, manuia le usu ngā whono lau whionga te mai tai pālimia ma lau kāpeneta, ia manuia fo usu ngā whono i tūmalo uma o le tunu, manuia fo i le tāpo i mai o Samoa. Tui nātu o pepa. Pepa le palemene lua filos fulfa, lua filos fulima, numero fas fuluiva, tali le malo il pepa le palemene numero lua filos fultolu, lua filos fulfa, numero fitu. Li poti il komite tupe maua ma tupe tongi le pepa le palemene lua filos fulua, lua filos fultolu, numero salawan fitu. Li poti fale tau sanga fale tupe tutono Samoa, mo le tau sanga fale tupe lua filos fultasi, lua filos fululua. Falo alo lau fiong. Ngā ruenga, o le aso taun malo, whai taunga tu la fontau whaofi. Tu la fontau whaofi o le whatauina o tupe, lua oru wharu, oru lima, he lafo inga whaauau, i lunga o whai taunga whaalua, aso fono lona wha. E tolpota o manga fono wau, whai tu la fono le aso fono nafi, ua
mai sa no le sus fono mo ano ma numero tas ia la no ne stasio sus fono ki sa no ia lewa mai te watu lewa tu lai mai le ia tu le mai ra u fianga sui malu sanganga mo mo u fianga sui ma aftai lo fianga le fong vitalai mo leva no ia ei ba tapu ma fatai mo ngao pa ia sausang tal ni tao wale fiolo fianga fong vitalai fio foi lo fianga tamai tai palmia ma lau ka peneta yo na tulanga el malu foi suia minsta na tala na to ele afio mai faululunga tanga luenga al malo mfala po tonga tumoti ale nei tala ele fio atu ele fio ngal tai ele tuangai ia mal nei foi vaenga o lo fa pena na lato angaia tatu malo e tu lo na ia le tai amlas e tau foi o leo a pena na e fa lupe lo fio ngal fong talai ia wapa ia sama fai ngā o le nei tai au. Maun maun o le tia sai, tia fau nei. Ia wā le whanausu. Alu tātou malo tūto tasi o samo. Fia o fo i se whamatalanga le whaatulou le paia i. Le tāpo inga se tātou watunuu i o na tulanga whalupea. Pa ia fale malo le fiole. Le fionga le amo malo le tato malo mal msiofu. Fionga suito fia malana msiofu. Ea tu tau fa fea ngai o le tato malo. Le fionga le fam sinsili. Mal vasenga o fam sinonga. Tamai tai mari famsin. Tulong na ia, tulong na lava. Pa ia fale atunu. Awale afio tama molato ainga, o ainga molato tama. E ale usonga tu mo pule i tu au mala taua. Ainga le tai ma le vaa fonti. Te nane le faa fonganga. Tāpua i mai. A le tātou atunu i atunu e mamao. Le lātou tāpua inga le leo. O lo lātou tu i le muli papanga, maula le muli la. Le wā se sao. O le pāle mene i o na upawhai. Whātalo whātu, whāwhilo i atu. Le ngalo foi le tāpua inga ale au whai te talo. E o lo whapenao na whanau no manu. Na wā se manuia sa moa moa tai au. E a whanau lalo vau. Tulong na ia. Lau a whionga le whonga whitalai. Ea mai tau le nei aso masalo. Ia oa ule sui muli muli o le mātou. Waenga. Ea na mai alea tu atule. Ea oa ali taita. Aongo au te le nei aso ia. O le tala. Au tu o le tupe luafe lufa, le luafe lulima. Tala no ina maripo ina ia whapena. Una velo aso. Ia wāsele lei. Ma ato atoa il whatinonga.
o tiu te mawhaiva. Moli le nganga whaaftai lau a whionga le. Minsta e ou. Le tala o le tupe pe o na tuina mai. Mai tau foi mal te toa, ia malo le tapena. Pena wha fini toanga ina ia wha pena na tau lau, a toa. E oa le lufilufina, o le tala le tupe si o tātou o tunu i o na vaenga o. Mo le foi le nganga whaaftai, te maitai pusili, e malau whainga luenga o e sa wha pena o na lipo ina le tala le tupe. Awa whionga le whonga vitalai, le vai tutoa i ai, e le tala whaatau o le tupe. Ia, e ma eu fo. Ftuna inga ina ia whapena o na mausali, ma mautinoa. E ato toa al whaatino ina o ngā luenga. Ai ngais whamtalanga, i le tupe whaanganga o wā o nanga lau tele. E tau lau whionga le whongfitalai, la tau sanga o tuna iatu. Lua whelua tolu, lua whelua wha, lua whelua lua, lua whelua tolu. E ia e whoninga mai, i la ulea mai tau. E anga ipe i lalo, ia tupe o lo whapena o na whaanganga mo au nanga. Le whai lai mai tau li nei to sanga. O le polenga lau a whionga le whongfitalai. O le a wau, o le whaatinonga o au nanga. Ai mai se lava matanga luenga tupito e pei o le matanga luenga o aonga. E mal matanga luenga o soifua maloloin. O service providers nei al tātou watunu e le mwhai. Ona whaatino ina pe a whai e le lava. Ma ato toa mea tautupe e whaatino ai. O nanga e whai pea, ma o nanga e manao mia pea. Iaso uma, aso. Tatia isi au nanga, e lo ulea manatu vai. A le lava, le whaasoa i au nanga whale au onga. Ia, o na tula i mai leo le whale tonu o tato o. A le lava foi le whaasoa i au nanga, o le soifua maloloina. E ona tula i me foi leo whawhita auti. E a fia ai soifua maloloina. Ui o lea, ea, o le nai nā le tofa. Ma le wha au tautanga. Tu na iai muni ao. Ea, awa ni whautuanga e pe ona. Whapena ona tu inatu. O te talitonu fo ia. Tele foi nisi o sui a foi pule o whapena na laungai. Ma momoli atu le whea. Mātou tiu tele na. Eo, a whai e tau ane ai, a whetai. Lau a whionga le whongwhitalai. Ile mai tau le tele o matanga luenga i tutono o se tātou tunu. Whaatinonga, e ia lape, tai pei foi o lape o launga. Le ia se whaiwai a toto. Poto foi le tautai, ia foi le taimi e le mwhai e am tutai. Le ia ilona sa. Whaaftai atu le tanga luenga o whatoanga. Lau a whionga le minsta whatoanga. Mai taua mal tutoa le whaatinonga. I le nau o lau a whionga le minsta. Whaatino ma, whapena na whaasafua i tua. I le tamau ai. I lau le mai tau. A o le tilo lau tele i lau telenga i tutonu o se tātou atunu.
O leo pomonia la ua whionga le whonga whitalai. Wonge la tunu. I la ule mai tā. O lea e whoringa mai o le ave i tua le fisosoani, ma anga i tua le fisosoani. Ai whoringa mai e leo tino mai. Ia, po o whea le to ai. Ia nganga lea e malualusia ia le whau. Ia matoe tutu atu le whangu ula ua whionga le minsta whatoa. A fua iai i tau talo le maketi, toru talo le luas futala. Kare masani ai. Aisea, u whai titia le talo. A le fisili la le fisili ai. O whea lea nga iai. Whaalau i loa, ma le fisosoani lea, fisosoani toa. Lima sfutala ile ufai, ono sfutala fitu sfut. Aisha, ufai titia. Ona alu fo ile ilungo le tau. Fisili ale na. Tau oia, ia o telefa yatu. Apena foi ona tala no aile. Ma o tanei ma sau no ia isu ia foi pule. Ia. Sfutala ele ia whapea le tele. Aisea, lalo na mafuang. A o lea ua whapena na whasafua le fisosoani itu. Lona winga iei le mea lai to aila ua whionga le. Al minsta whetoa. Te sila ane iei. Po le ale to alia lea. Ma le upumoni le na. Wa samo le ule tu malo le mane ai fo isi tu malo na wa fianga fong fitalai so fo malo loina afta ila o fianga le minsta tele la vana e Yung fong fitalai ele se fi musa no. Ma le lo fianga sui malu. Si tu le mere fianga le minsta, la le sata uele. Lau, tu le mere fianga le minsta. Aftai. Tu anga punga. Atalo fatu ile pa ia maulungo le tato mautele nei foi tai au fou tato au fanga poto foi. Fa o tato ngal benga. Aftai la vai le sauna ngal sui malu mai o me ano nei ma me taua ne taunta to fafsoa iai. O te manatu foi o te amana ia tele le sauna ngal sui. Nanga tasi lea fai fato angale tunu. O ia foi o le sui o le socio le au fai fato anga Samoa i uporu nei. Mai woleva foi taimi tate fsota ia me tau fato anga ma le socio le au fai fato anga me tele sa tato faia. Le fasili le tu lai mai, o lala me le tupu. Lau whionga ele li fai pule. Au te mana o mia lala lau fso soani me lea. Ewa, langol mena sa tato iai i le tau sanga lente nek. Tato o te mena o le rua o talo ai. Tosu tala. Sa tato iai. Ai le mapu el tau longo longo hantanga lea fai. A faila ele i se swinga lau sisila ia te manatu e tauntato tufa atasi e failmena a au te tau tino atu wa iai le swinga la wa iai o tatou toe fo il tau talo lusu tala na le i a le o te wha maonia ele o mwhaina mai lalo lango me le mawhai on tatou controllinga me maua mai lo ngā sami le no o tauan nafi o lau wai lumor kape ne tal sanga Whaonga mai a iei wa te telele o wa atu mal tato i zet. Le mwhaina whail fufuanga. Al tūlanga ia mtanga luenga. Loau, fia se furu wafe wa umana watu tato zosi la vai watoanga. Lai whafonga mai. Tato ngā luenga whai whatasi. Ma le fo te whatal taliat o lala lau sosoani mtanga luenga.
O lou saunoa mai o le suisi nia le au fai whātoanga. E la lango le au fai whātoanga mo le tunu. Awa upe na fai atu. E ftua toru tau sanga no fo inga. Le whatoa a watu me whai ngā luenga. Watu planting materials. A watu suinga SS. Ia, lava pel tātou on sai. Ai o le tangata whai whātoanga. Ia, o te fia whaalongo lava. I sau tua lalo e abel tātou asosi le pa ua vai lua e pa ua vai tōku. Ono le FSS i o manatu malangona. Ai o te talia lau tua lalo lango mea i e whaatupu ai le langona o tangata. Tātou fo ia le. Nai te vai sia pese. E o ia na whamai nai tu e paha ulua lau pese. Ai pese pea. So se teimi e whai erua i se lenga o te pese pea le mea lea ia lava tau mafa ma lava o loa mo le awina ti fafu. Lo whaloal. Ya, tuna me lau whiunga sui maru, leo sao noa manino le whiunga mista. Ea, whaftai, lau whiunga whangwitalai o le whaua. Tali manino le minsta. Ia e pe o tulanga ia i le maitau. Wa fua ia i le taimi sa le ai ai ni tulanga whapea. Ea, la lava sa. E pe o lau lea au tilo po whea lai to ai. O le mea ea na o na watu le whalawi loa ia umai ai le asole tasi umalo. Le toi ei se wha solo i luma. E la fui whawhongwhonga mai lau fai whatoanga ma. E o lo whapena na lato ngaluina le vao. A le upumoni le nai le maitau. Lau whionga le minstao soifu maloloina. Ia, hawhitai. O lo fia whalongolongo ia e sao no le whionga le minstao soifu maloloina i tono mauta le ne. Le mana ia o le ano hana sao noanga mo. Ai o walu ngauta i le whanmai. Ia no no fole mo util solo po fe e ale me le sao ele sao noanga le whionga. Al minstao o le soifu maloloina. Ia na tua o tafa masalo e. Ele ia o te leilo fo ipe o fasopolia lau. Wa mai tau i tal tato falmai ia tatia ia falmai tu malo. Ua lava mo to tua o te ilo ai fo linga va ia. Ia. O tua fo. Ia. Ele ngata o le ngai mai o so tato o tuno sa ili fisoswani. I se taimi vave o lo fia mawaile fisoswani. E o tia lo taloto. E tate ruatu ina ili maota e whapenao na tonga fiti ai o loa. E talo fai ili toa telo ni mamalo le tunu. I so se vaenga o ngata ia tailo nei te o whapea i tala o lili. So ia fai pule. Ia al fangu la o whionga le. Edminster o le soifua maloloi. Sei tanga ia ni e tulang. E o e susu atu ale me sa vali e tulo. E malu le atuno. Sa fa i lalo. Le lava ia e no foi. Sa fa ia. Ia e le o ni fautuanga e. Ape tau fa leanga i sianganga. Ia ala e. E watu whawhautuanga ina i sile e la o whiong. Ole, minsta so i fua maloloi. Ole fui mea e tala ulai mo fui mai ole. Toi ol paur samara. Iri se mea na fui e ilo naunga ina ia fai. A wa fie fai ai. Ole, angangal na e. E watu ai pea ma, tua pea le, tua lalo. Ngere, pongtrai. Ya, maria no whiunga sui maru sei. Tua tura mwa le whiunga le mista soifu maloloina. Tura me no whiunga mista. After kelele. La unga matango fia, me foi o leo tau amata le la unga le. Tua tau whanua al mali toa, me se le sui malu. Ile au ese le taofi, la whiunga le sui malu. Mai lo wa sui ese lo fia i. I fai tionga wa al falmai e Samoa atoa. E lo falmai e varasi. O le falmai e Samoa atoa. A faila e tau te au tova atu il maota ngase o ani falito. O ne ngalo. O le falmai le ia i mtotua.
O se whale mai o whai si le pa. Mai o whausanga fo i o lo whauai. E leo ni whausanga sa moa em whainanga. Na whai ni tonga whiti whasamoa. E matau tia le meo lo i le whale mai. O uma fo intal tan noa i ampasa. Saina sa whausia e la toa tunu ul whale mai. O le fia ia e. Sa uwhai e tasi le whawhitau i numero tasi. O lo ta oto le whale mai mto tua. O le lave o le whausanga. Ai mai se foi. O lo tau whai au tātou tangata. Ina ia sila to ai whausanga nei sapa asaina. Ia matau whai ina ia. Te loa le teimi na whawai nei whale. Ele i aise mama anga tele. Tulou le ngutu malangana. A tātou insinia. E sila i tūlanga i pio nei. A sila nei pio nei tā ua le suole. Tele i o mea whapena e liki maile. Le vai lunga le. E tau whapale fo i lea ele. Ele se mea aloa i le. Le minsta. La nei moni le saunonga. A le teimini. O tele swinga. I le maintenance ma li pe ina ole. O le tele o mea whamai. Msalo le solo. I eisi a se singa whapitoa. Al komiti fo ele ale. Kapeneta ma whaululunga. E asia i whamai. Ai o te lele sa penanga u whaia. Ai whaftai mo tualalo. Matango fia tele le tualalo. Anana o. So atu i lau whionga sui. Ia. Ele au ese se manatu. Ai ei taimi e tali malino atu. Ia mau ili. Ia to nisi o mea pe o na whapea o whaatara sua ele pa o samala. Lau a matanga rengal tatwalma. Salo lau tō lau ina atu. Nisi o mea o pa o i samala. Ma nisi o mea o lo whaatatali. Ona o proseso lo i ele tatou. Whamoe. Ai, moli whamaoni le. O titadia lau whautua. Pa ol mea. O le whale mai a tātou uma. Tātou te whautua ina. Ia, a watu o mai. Lea nganga o loo iai le tātou whale mai. Ai a whapea la a tātou fōlinga whaitio i whale mai. Ia, e tātou te whaitio a tātou i a tātou. A la ngā luenga e tātou te whauwhatasi. O le whale mai o si tātou atinu. I le nei vai tau. Lo tau whai lava le au whinga luenga. I se mea whai e. E umana whai atu le mea. Ai liki mai le tu. Umana whai atu le mea. Ai liki mai le vai. O aso umana pa taimi. O taimi foi nei misala o ova ele. Limas fulu ea fau. O toe whaapii. I le whale mai. Nisi o vai. Ai o lo tau whai foi tātou mtanga luenga i se. Ma whai e. Ona tūlanga whapena. Tele mea o pasia le. El tātou tenda sport. Ia, mai se foi tūlanga peo nei ai. Ia la sirisi lava i le anga i lupu. Ai whaftai mo le whamanatu mai. Whaftai o leo whamawina whinangalo taua. Alo, whaftai. Ia, saun. Ia. Pamo saun anga suman. Aftai lo sungali. Minstao. O le soifua maloloin. Ia, o le mesili nai te amana ia se tualala. Ia, wale anga i lumole. Tātou whalmai mtotua. Ia, tālu sia ia wafo i whalmai tu malo. E mawe na whaatino e fisoasoani il whalmai tele. Lawa fionga le tamaitai minsta o lo whapena na fito i tonu. Ia, mal tātou poloketi fo i leo milion. Ia, whaftai, e le to e tele hu se tala o le whalongolongo atu. Ia, aunga au te ina ia wawe o na whamatu ia tātou se leni. Ia, fwe o umona ta oto ta iala. Ia, a whai o se te malea e ngata ai le whaongaina o le tala o le tupe o whapena o na whaongasoloni. Ia, o lona winga o toi tolu masina pea na o whionga tamaita. Ia, la lava le i whapena o na whaasopolia. Ia, to tele il mai tau lea, ia, e whapena e la vea e fo i malmatou i tu malo. Ia, se i sila ni iai. E whinga le sa whai ei na watu asau atoa e se le manai. Ia, matou ia pi e whahi ui iai. Ia, a whapena fo i lo le vai mai o se lau ono sifu. Na mai le se lau ono sifu ave tutongi ei alau ni. O le au ori ia e komiti. Ai le ini poloketi o whaangalue. O la o uman tātitia poloketi o le miliona o maea. Ia la fo o uman na whaonga ma o uma fo o na pasi.
Ai to tongi nei le si se la wonu sulu le ya o le mele na o ia. O le tongi ele ni dinga luengo fo ia ona ele o ia se tupe fa hanganga wale poloketi. La ula fa tuanga la wafionga le tamatai. Minsta ia ai to atu o ta family sa atu ai. Yo. Afa pe o se tema umai ia sa atu lo le miliona o te taltono. Wala tele se nga I tono I tu malo awa fo la wa ye le tupe ma fa ye ona a tino lol polo keti ma vai le nga ina ye tino mai ole isi mea ya o ia se nga fo ile po ni fa monga wa la vai koleti ma ya fa monga ia I tu malo taitasi ma fio anga taitasi ia po au ngale polo keti ala to le vo e mai tau ia se singa o lo fa pena malo e o penga fa vai fo I ma mai tau atu ia o la o fa ia mota ma lawa o isi ainga ia e se mele le ele se mele e o nai ainga lima vai po le tango lima fo o le si tu malo te fa longoto se la wa fena alu le fainga o fale se fu fa e o ia a talo sangatu isi ona fa mai le o afia I lalo o fainga fa vai ia o nai mea fa penalo o fionga le tamaitai minsta se ito sile fo ia ina ia nga tasi le futia malo me I tu malo uma wa ole soswani lava tasi mamana o nga fo ia o lo fa penalo na mana o mia e lo to sau fo I ole miliona lona lua ia vai at fo I o lau to te toso mai fo I wit paelo mai o I la wanga ia masani na fa tau mai wit paelo na foi asi fia ia company ia sa o ia tu pe ai sa fa fole wit pe ia male mo va ia e pe onai fa tuanga ia tu atu eu taf se sila ne ia il poloketi ina ia fa pena na vave ona fa matu mai selen ia ona fa tino ai foi le ole o poloketi ai tu malo ala o fionga le minsta swimming pandemia la fionga ia ole va tele ona tato tala noa I tato masini foile e na toi fa tuatu la fionga e o tasile na au penga taua o lo fa pena na fia mo o tato watu ia e fa tino ele tulanga le tato fa longa tu ia o le anga I mai o me le tau no o mai tono tato watu no sru mai kako ia ai tuatu taf se e alofa I toi fai ane foi le stalo tupe o la o ia io la o fionga ele faule me o levanta ta o mai le fai nga malo te luai ia le lavo le o tol tau sanga le anga il fa ia le lavo le tino mai le ia le tulanga le la o fionga na o fionga au tuatu ia wale tulanga ma le no fionga su ma se tu mai tonga mi sta ia faftai da ngau la na fo ile ang so voi mata upule ia pe tawe na fa mani no tu ono mato nei o lo nga fa male installation no le o masini le pe on tau ako x-ray ia se te misa no ia la fionga sui pan mia o no o le tulanga operation ai o la o mai on fa pi o masini na te minei wai tonu fo I le fale sa fausia fo I ele spa ma le contract ia a o lau utu atu le customs ia malo fatino te mine ia lato a o nga fai na ia I loa fa o nga al masini ma fa alo laf a laua ma he au ma lahenga lea no ia la mai lo fionga su mal me fa o tau no to 2 minuti tau no ia vai le lo fa la vele o to e 2 minuti o yo lea ia Tasilia fe so swani la wa fionga o lo fa pena ona na o mia pe el tato tunu e so swani le ngata o le swavai ia a le tisi tato so swani masani o le mai ta watu o le sitia mai le luo ma la familia na le 3 milion ia o le so swani le telena mana o mia le nai e tato tangata fo le mau tonu ia no full inland ia ele lata I pou o tatou ia a sei fa manino fa mole la wa fionga al minsta
ina ia whapena ana whaingofie ina i tangata e to soina o lātou paipa ele ngata ele ea o le to soina e watu nei tangata e lua pou e te tongia pe tolu pou e te tongia ea ona toso lea au i lo whare e matua taunga tā lava mo nei o tātou tangata e le tūlanga le a le tātou soaswani lea le CSO ea o te lo le a te le soaswani ea i tangata lau tele o se tātou atunu la te lenga la ofionga malo mo nga luenga le pa ia kabinet ele mai tau la ofionga le minister ale fong vitalai ia ua pauna io mo tunga afa fo el nei sunga fono e fa pena na so so ani aile Alo. ia wale tala tupe italia malanga fisia malanga fa lol la ofionga le ia le tala tupe paule mea se i fa tele ane se tupe mole si tala tupe ile ma tanga luenga foule o talonga ne mai ta watu tu ele to e tu ye se top se fulu milion e fa ia tatu talonga male vava o tatu watu nu ia pa fa le tunu mai tatu au ta ia ai ole aunga e ala na fa le tunu ele la pa tatu selin e compita i le high level lai o ta alo ile la lolang il te milene ale lava la tatu selin ya ele fieta alo fol tamai o ala nga o la fa tu sa ele tongi o tamala ta alo ni sila ma Australia ele tai tai ona palen al kolen ya tu sa le ya tinga ina nei mal tinga ina o ni sila ai ese la ono silin me le ala wa fionga e mal malo kapeneta matua ave ini tupe oli el matanga luenga o talonga ia e fa pena no fo ia e fa fitau di lea e la malaina lo fonga fong fitalai ia o te talitonu fo yo sava no le leile nei ia o te tautalai male ava tele ia tu sai fo i ma se tulanga o fa pena no tula mai tonu o la fioanga ia me se fo le tu malo fa fong anga la ofenga fong talai e mal pa i o palmeni o lo sa ni sa lo foi ele to po mala ele tulanga fa pena na tulai mai i se fa la na fa pena na fuama fa pena na tua ina i foi lo tanga te tono la fio ua salalau i le lalo lang ya toa male kelope ya e upenga te fai langi ya ni fa upunga ma pena na afia ilo ni tanga lenga to Ia ele manatu no fola u fionga. Ia taruai ono le ngase hito tonu le lo tu malo ia te tonu foi o le o lu mo fam sino ta u ia. Ia la o fionga o tele. E foi manatu ia malo lu to lo fionga su malo. E na o paila vai ai fa fo anga mai foi ia se tu malo a o tele o lo na o tele ngala o fionga. Ea ona o le tapu inga o fonga ao lo whapena o na fio ai le fionga le presidente au au o le kalesia me tisi le ngata i lea o le presidente o le auso e mai se mea o le laumua e oe le laumua i fonga ea o e o lo whapena o na whaano no manu ma tapu ia whaiva se tatou atunu ea ai mai se ea wa unei ea ma le hafio anga ia ai mai se ai ia o le presidente foi o le AOG o lo lala foi i fale ula e o le sunga ia tavita ia pangaiali o manunga la o fionga fong vitalai ia ine ave le tala ma le matangi e talo fai i lau fai ngā luenga o lo fa pena na puno wai mangalu lue tono la fionga i pia mai ai ua sipa le la manga ma le o ngatasi e le futia ma le umeli. I se au nanga ma se tautua lau pā ma le whale tolu. Ia, pa ia fo ila fio anga yo na tūlanga whalupe. Ia, wale au nanga. Le upumoni, ia, wa avea le se ma mea mamafa. Ia, ma o ai le tūlanga o le mwhai ei ona. O se tūlanga e tatia ma nofo le iai. O i o lea, ia, o te aswaswatu vai malui puenga il whafonga anga. Ia se o tu malo e mai se o nu pele i lo loto ia o fa pena ona satia
Maafaina o lātou finangalo i le ngata o Samoa nei, ia o atunu e mamao, i le tapu inga, ia o lo whapena o na lātou tapu ia mai whaiva. Mea lea lau a whionga le whongwhitalai, e awa no o iei se tala e wha malulu, masuasu vai malu puenga. Ia ona o se tū ma se anga o whapena o na lipoi ma anga i mai ki tonu o whonga ama, whale ula. Ia malu ave whale o tau finangalo, whale le tua o tau finangalo. I se anga fōi ma se tū o le tala whiangai, ia maanga i ne vai tau o whoringa vai o sopo leu tūma, ma sopo ai le maine ma leu tō. Ia i se tū ma se anga, ai a whia ai la o tau au na. E lea, ia, le whawhonganga Samoa, e maise o le lalolangi atoa o iele nei tala. Ia malu ave whale. Ia i le taimi e whapena o na manino ai o lau wailuma le whamsinonga, ia o na manino leo mata le vai e tu sa ai. A se tūma se anga o ai lava, ia le lau whale ai nā, ia o na whaatino ina se tūma se anga le tala whiangai. Ia malu ave whale i o tō whinangalo. I fo le taimi, poto ai le tautai. Ia le taimi, si ai male mi whai on tai le elu na sa. Ia le talatu le lau talai. O mai alo taimi. Le tulanga fo i le pei ona iai le tam tau ia. Mea lava e whapena na soala o pule lo ta vani no fuai. Ia. A tono e sau se taimi. O ke rea me whale kongu lau sau no. Lau o whionga le whongwhitalai. Ia, malu ave whale fo i lo finangalo. Ia, alo. Ia se anga fo i le tau tamari i lo ta vani no fuai. Ia, o le talatu lea. Alo, sau Le no. iaso, ia whawhetai mo le tapo inga fo i o se tu malo e awa no o iai. Ma se o nu, lau pāma le whale tolu. Ia, tapo ia fo i whaiva o lau tō au auna. Ia maleanganga, ia e tumu whaloalo, ia manu e telele. Kono uso se o tātou tunu. Alo, sau no. Maftai. Ia. Le fu manino le tātou mauta e me se poi whawhangwhonga me le tunu. Ia. Le fu wa e sau noa ma wha manino nisi tūlanga. E au na sila fia. Ia. Malo, whawhtai. Ia me se poi o le whautuanga tāua le tātou malo mo langa i luma o le tunu. Ia. Malo lava, whawhtai. Ia, la no leo lau whionga sui malu mai nganga whamaunga numero 2. Whawhakai rau whionga i le whangawhakalai mo le mako wawangoa. Vi ia lea kua i ronga alofa molonga ngali lei. Ngi vaenga o kai a fau. Whai onga laurua fisila whairanga pāle menge i kia whau ngei. Kulonga ia le malai i kia whau. Le malai li poi ai. Se manguia o Samoa a wao ngau pwhai. Malufi lufi ai le kamau ai ngā a wa Samoa malangkapua inga. O le malai foi. O lo whaakiri lau mea i ai a inga makama. Kama ma a inga. Le usonga ku mua mapule. A inga i le kai ma le vaa o fonki. Ka lolola ia upa ia mau mamalu Samoa. Mai le maka whangua ka makangi se pa ia le siua whangua i filim purku. E ka oko iai lo mamalu apo apongka. Kulaunga rea fio la wafionga i la mamalu al ngalau masiofu. La wafionga i le sui al fongo, malau farkua. Kulaunga rea fio la wafionga al famsing sili. Ma le mamalu i ali i makamaikai al famsingonga. Kulonga lea fio la wafionga ka mai kai pāle mia. O le whauru lunga al malo kuko kasi o Samoa. Le sui pāle mia malau kāping eka. Ai kei ngange le longo whakukuila o mi skalangolang. Kulonga lea fio la wafionga le fonga whakalai. Le sui fonga whakalai. La wafionga kai kai o le kua ngai. Le sui kai kai.
ma le mamalu o le ngai ku ua maru ka ue e ai ngei kai au. Lau ua fionga e whailau kusi al fongo. Le sui whailau kusi. Le mamalu o le official fongo o lo kaukua inga le maoka fongo Samoa. E ala i sui whaipule o le maoka. Le kapua inga aulu o makanga luenga al malo Samoa. Aia, whala pukpukonga, kuma oki aru kako. O kou o loo vai malima iai le mauka whongongei. Au wala kou au amanga. Le kapua inga mamala Samoa. O le aku ngu e apo apo ngaka o upa ia mo mamalu whalpea. Kau koi kia maua lunga ar kapua inga. Whakalo whaku fo. Il pa ia a wale a kua maronga whingaru. Le afi fio le a wasi kaulanga. Iso se ko vinge. O lo ngo mangu makakalo. A wase manguia ma le file mu o Samoa. Kulau ngar whainga malo ku kuila mangu. Ila wa fionga ko vanga ma sui ko vanga. Le fofonga whakalai preskenge mauka o sui. Kapua i maia. Ai se ialo whaiva. Le ngei ku or ka whainga malo. A wa fo i onga pufai. E le whangalo inga fo i ngai. Ka maafa le anganga oro i kumalo. Ngā ngai fo maunga ngumela lua. Mola kou ka kalo, ma lo ngā lulue, wa o kou ngā luenga oro mangu ia ai. Lo ka kou i kumalo. Ma mawhanga whangai whaiva o la kou au aunga. Sa o kou whiriwhiria. Lo i kumalo e a maka mai malai sa. Se ia pa ia whalekanga loa i whakuvadu. O kou pa ia mo kou sa apo apo ngaka e le ko yo iai sa ma kou whamkalanga. E kou mau lava e o le whavavau. E le ai fo i se makai kusi e mawhai o ngako ese pe koe whau popo. Le kapua inga. A sio ukuma lo ya kungu e mamau. Ya, kapua i maia mali manguia. Se whai se saur ko au nga awari. Kala le kupe o kau ko ngei le mamea. Lau fionga al mings kau kupe o urfa moe moe o lea wa kalango inga ngiva ya so ako. Mga kua lea wa umonga ke aku le maku pala pala o lau fionga al mings ka mal makanga luenga. Ingisi o ko wa umonga la unga wale aso mal fa moe moe. Ma ko mga kulea o le nganga fo ilea o le ngei kumalo. E momoli aku le nganga o whawhukai. Ma kou ke le selu aku fo. I le ngā ruenga whika sa whianga iai. Lau a whionga al mingiska e kei ngange o le pure sili mal mamalu al maka ngā ruenga. Sa whiri ka nganga war kalo le kupe o pea ngei mauka. Ya. Sa ngā iange ai o kai. A war wha moe moe. Ai o ngai moku ngā afa. A wari ngei wha moe moe o kalangoinga. O le sila ngei malwa aia ngei usu ngā fongo i kala kupe. Ya, vi ia le akua i longa lofa malonga ngane leu. O le mākou ko ai kau ngu i kongo le mauka. Sa mākou mai kau winga aia kākou ai ka lafu. Ai vi ia le akua, o lea ua mākou kilo aku. Ya, o lea ua makang wha solo mai lalo. Mea le mori a kwailanga ngal whawhakailanga e le whaingo fie. Mea nge yo ai ka lafu. E kua yo ko walo mangia mako whangau. Pea le leo ngā so, whaso so. La mako kalalea, e lango inga li ngei kumalo. Le kala o le kupe lau fionga le mingiska. O ngā o whasolo maila ia le mingiska whi malanga inga. Ya, lau fionga le mingiska. O le kua lalo li ngei kumalo. O pepa whaakumu fo ngei e whaonga e ka ngaka i le waalele. Depart form, ya, o se mako kua lalo, lau fionga al mingiska, ya,
mai kauinga fo'i ua le koe whaonganga ia kungu e mamau e peong usila le vaenga lea. Ai whaonganga le arrival form e whaakum ia a kongwe le a kelesinga kupe sefe al kako malo o le a sefe mai le vaenga lea o le mako kualalo le wa fionga le mingisikao wa lele. Mako wo o mai lea le mingisikao le milionga. Whafkai kele la wafionga le mingisikao. Kele sui o le maoka wa umang sau ngoa le vaenga lea. Ma e lango inga kele le kako polo keki ngei o le milionga. Ai o se mangaku o le ngei kumalo. O mea sa le maua. O maua. Se kala whakaikai o a inga sa le se wilpaelo o maua le wilpaelo. Wa maua le idi afi e ongo se lau mon kupur kau e le whaingofie. O a mea ua maua fua ni ngei kaimi onga o le polo keki. Vi ia le akua le pule whaasoa. Ua mafu ai onga alanga le leo le ei vaenga o le kau. E mo mori ai le anganga o le whaafakai. O fo i le milionga longa rua ni ngei kumalo. O whaafakai o le ua umonga saingi le amakanga. Ai o le mako ku alala. A wha we karia pele karia ai kau o ngā kuku waku. O le kua lalo ale ngei kumalo e ala e polo keki o le milianga. Ai ape a kalakala i kua ngai vaenga la ikia. Ia, bo wai ngai pusa aisa, ngai kiwi. Ia, mai ngai apa e wha lava ai ia apa o whale o ai. O manga onga ngai ka ngā kua. Kasi ngā kuku waku o manga onga o le ngei kumalo. A wha au la o fionga le kamai kai pule o le milionga. Ia. Pe a wha pe kauang ai le whasoa. Ia, o mai le mingisikao whare mai. Lau wafionga wālasi o aunga mkau kuai. O ke whakoru inga ia le saungoanga mingisikao ngei whai kuakanga. Ai o le whakongunga nga e whai mai a pionga poloka ai le whale o foma. Leang o woofa. O ngā saka o fia e le kura whale ronga whangua. Leango wo o mawhido ai. Lea wo umanga wha o waku le ni poki la wo fionga. O le mafuanga nga like, ai whawhikai. O le wala vea sa foku i le whale o foma. Ia. O wo mai le i la wo fionga le mingisikao ngā ruenga kikele. La wo fionga olo. I ia lea kua i lo walofa ngei kumalo. Wakaria se kangkang yaku an ngei sui e kusai ma le karusanga ku ingaku. O lea wa maea onga wa a maka onga whaale leia le awala o si opikongu leo sa maunga nga iukai paia. A kongu nga isi asi e singa al malo nga laku. Ia nga anga sila iei mingiska nga waku o le makua le anga o le awala. A vi ia le kua o le wo o iei lau whakau. Malol whaasoa, malol lima lei. Ai o karusanga ngei kumalo e koe whaupu, koe luanga i awala. A whaau sesi fo i kala o le kupe. E le o le kaimini ngei, a o sesi kausanga, o le kausanga i a po se fo ingo fo inga. O ngā wo i fo le i le karusanga mua fo inga avaku i lau fionga. E ala i ngai ka ngaka o le mako o lo piko yuka. Ngā o aku le makanga ruenga o le vai ko miki o lo o iai. O whaile iai, se whamole mole. E le o ola ka kaoro upiko ngu le vai. Nga ngaka le kaiminga pū, ele pamu pea ma le luasfuru lima kausanga. Nga koe waku le ofisa le vai, koe se i ese le pamu. O le ave senga le pamu. Nga ave i maka vai, leo mafuainga le ola. A kali le ofisa sili o le vai, foi sala, au e ke pole. Insingia i wa au mai e whaia vai o lo. Mea leo whawhakai ai. O le masau i o le ola o le paipala ai. E le se kala pelo la ukala le whaia. Ai ngā onka oko aku i o au kafa. Fua i ai ia se whakofala inga la o fiong. Ia. Mai ka winga fo i upenga o ka whailangi. O lea ua lisir ka kou waa fo i leo le foku. Ia, o le waa fo i ua makua, sa mako kua lalo, ia, a whai o maua se lengi le, ia ale ai fo, ia whakau moku ua makua, a mako kua lalo le i lau fionga,
Ia. Lau fionga i le mingi ska whakoanga. Kua umakungei a launga a le fionga le li whaipule. A e sila sila in ma keki salolonga le kaiminingi, o ma kaule o so o isa wa. Lima ongo kalo i le 2 kala, fiku walu kalo i le 4 kala. A maka kua i salolonga e kau kua i whanguari, mau ai kau kalo. A e kami fo i le wala lua o samalai ube le kui kaimale awala fau. Ngai mau ai kau kalo. A leo whainga o kalo i 2 kala. O le kari ko ngunga la le suingi, o sala whai aia, o lo o maua le mea ai. Pea o pese a ka miki fo i le whaingi, sala whai e au le lei, whape ngale ka mau a inga ma le lei o le sio manga, ai ke ngange o whaakoanga o lo o maua le whai kua le wako i whasale anga e kaule i kua kangi. O le mele mo le koile nganga le whaakai lau fionga le mingi ska, i lo kula i pea e alanga le whai whakoanga. Ma o le kakalo ane ngei kumalo, ia maua pea lo malosi, e ke alanga i pea i urua i selenga, a wasa moa malonga rumanga. A kou sila fo i mau kafongo o Samoa, le sau o fuaka ulu le sau kaimi. O le alofanga o le ali ia Samoa e le mawai. E lua i ai wha e le leanga, o lo kau mawhai i ai le au whai whakuanga. Ia, ma kou ke kua lalo aku, ia, awangi i pepea la me pa wa ia aduanga whai. Lau Ua fionga mingi ska o vai pe ina le sauanga su malu ya talu ai ono le wo tatte malolo ya fa au sauanga ya tali malta tu malolonga fa tati esenga luanga funa wao mo la malolonga tayao
te whasilatu ua tu am tiri ne tau manga fono ao whai tula fono. Ua tu tiri mai tatu malolonga i natu ua sao i alo le tau tenga ma le tari ngā sua al pa i al pare mene. Ma ua pois whasinga malosi e whao wal tatu ngā ruenga. E whatati ese tatu tau manga mo malolonga le tai ao. O sao noa suis fono mo ngangai po maunga numero 2. O tapala o fionga le sui malu tu le mai whaolo sao noa. Fionga e isa wanoa whamamole. Fia whaula veai se mea fia whamamlama pe fia whasao fo tau pusa a fia e la ulaunga. E o e fite na inga i saunoanga sui. Sui malu le sao noa. O fionga le lava. Nga si sao noa po le. O le saunoanga le whapea mai. I le maketi o savai ma salafai. O pa ua talo e maketi. Ea, ma whanau lava. Lele, o le tero le manino sao noanga sui. Ia la na ia wa ai sa vai, il maketi sa vai, le o tau whae le tunu atoa. O ngā lipoti le tangaluenga ia, o le lipoti mo le tunu atoa. Ia ele lele, tura mero whiunga sui malu. Wha manino le sao noanga. Ia, whawhakai nau whiunga te whangawhakalai mo le mako wawangoa. Mangaku, ia, e le i oos whamkalanga le whaua winga le se sao ngei kumalo a vea le leo e whai mawhafonga le maoka e momoli a kwaileanga ngā le whawhakai. E laua whiunga e le whangawhakalai e kusai fōi ma le maau ma le mimursia. Ia, o lea wakari le sua. Le whiunga ka mai kai pāle mia, ia e ke ngangor kai kai o le kuangai, ia ua ai fōi maoka wa maonga, me le momoli a kwaileanga ngā le whawhakai. O le kua lalo ale ngei kumalo e le whiunga le mingiska o kupe, koe whao popo i fose si kupe o le pākeki ale official form. Ia, a warkari ngor sua le mauka malu whaaloalo. Ia, o mai le saunguanga le whiunga le li whaipule. Ia, e le whaakau makakao fo isa mākou kala. A le anganga ia ma le whaamaongi e mafuai o ngā whaise leo. A fua ia a pelila pei o ngā e saunga, ia o mamao ke le kua. O yungi ni ngei, me. E alango ufa ia kua le whamao nginga ngi, lango mako le mo keo sa wa i vai aso uma. Vai aso uma. O le mea le yeni makeki, e fua kalo i le 2 ka la, e fua fo i kalo i le 4 ka la, o le aduako le awala i le ku whasale le anga e kau kua i whamoli, o le awhainga ngā o kalo. Kores fuka la ongo fiku wat pe ala kiki fo ila lo ka fa ia malo fa lo lo wo fionga le fonga fukalai unga o mai le o le se vai o ngei kuma lo ile minska o le sio manga Yung fonga fukalai Ia, ma le lo whiunga sui malu se tula mai le minsta whatoanga. se me lava i wha malama titi. Anga o le lava na toi sao no le tūlanga o lo i tato tau taro le teimini. E se mamau a tau talo le market. Tau talo lai wha tau ta whaala. Ona e lau wha tau talo le o atu le market. E leo ni whai mau manga. E peini wholesaler vo ia. E no atu le wha tau mai talo i tua. E mai tu e vai i le market. E masalo ai se au wholesaler le wha tau i talo le. Isio sui o le mota. Ia, tula mero whiunga sui malu whaolo sao noa. ia whaftai mo le matua wano o atu leo le se vai le mingiska o le sio manga ngā kua kumua so mako vai e ala i la unga karuai so mako pikongu u leo wharkanga loma ka vai a whai ngā siasi lau a whiunga le mingiska i ngai ngu e luolo i kumalo o lungo le samu a whaki le ngaru, anga whaki ar ngaru pa uru vai ka ele, pa uru le awala kele. O ka kalo le la wafia. Ngā o singa kari ngalu al vaenga lea. E pui e fo i ngai ka soi fuoro o ia i vaenga lea. O le mako ku alalo lea se silsilangi e la wafia nga lea li miska. Lua o le mako karusanga. O kua kongo al makongu. O lo iei ele o le malo. O le ka kalo ale suisfong. A whai wale koe wha o ngai ngal malo. Nga iei karusanga ngai a inga mali. A le mako i ku malo fo.
pe a kusai ma se fuafuanga la wafionga e faisinga mama o yuko le kulangi le kalango kwai ko ngoi ko kelengi se ola kausila fia ya o nga o mai le minskao leo minskao leo la wafionga minska ya nga o se ku lalo fo ya ku aku la wafionga o nga mai ka winga o sala fai o le onga ko kongu o salolonga o le onga kongu le o sala fai kele foi fala vela ve kupu e ala i mua fale o ainga mau kai o ka vale foi moi kua wa fuefu ai o lo ia ile ofisa le makanga duenga o leo i fanga malo a fa au la wafionga ia e mo singa isi ka vale ku inga a wale ku kangela kalaka ku le ku asau onga o sama ko ku alalo le la wafionga ma ko manga ku le la wafionga fonga fkalai ya wa mai i ia se kala ngai ku malo mo le ko le nga fa kai la wafionga ku sai fo i male fa vango fo i ole kai ya awan ngai ku malo mo songa saur kalor kupe ya manguia le usunga fonga sa mo manguia fo i fa fonga ka ko ngu Alo, ta no e lau whiongo sui malu o ngangai whamongo numero lua. Ia, whaafutai molo sao tato talo tupe, ia, mese pio nisi o mana ongo li tu malo. Ia, malo lavale. Sao noa. Ia, lau no stasi sui fi sao noa. Ia, ale ai o la atu atu le. Ia, tulai mai sui o vasingano numero tasi le o mumo mai. Whaftailo whionga i le whongwhetalai mo le wanoa. Manatu o le aua utu o maalie le mātango fie. Ma ua inu malie fo i le whale se lau le alofa o le atua tau muli muli. Ia, pei fwe ona e whata mamua i le tai ao. Ia, momoli le pāle mene i lumo le whatawhaitaulanga. Ia, manatu o lea utatou whono usu. Ia, ma le atua o le langi, ma le lalolangi. Ai, nawa fionga le whonga whetalai. Ia, ua manatu o se lao le lei fo i le nei e. Fia fai fo i se sao, nei fo i usu ngā whono. Ia, awa fo i le tala wha te tau au tu o le tupe. Ia, ua whapea o na ta oto i luma le lau a whono. Ia, i le nei tai ao. Whaatalofa lo ia i lau fionga i le whongwhitalai. Ta lofa fo i lau fionga i le tamaita i pāle mia. Ia, manantua o le toa mua o le toa muli. O le tawama e matua iai le tu. Ia, awa le pāle mene ma Samoa. Ta lofa i le saufa inga le kāpeneta. Fionga i Minster. Minster lango. Ia, whata lofa fo i lau fionga i le teita i o le itua ngai. Mai se fo i o le itua lo o ngai a le tātou pāle mene. Whata lofa i sunga i paululunga mta ngā ruenga. Whala pitonga tu maoti. Ia, Samoa wapoto. Lau sunga i whai lau tusi ia mai se foi o le official fono. Le mwhai foi o na ngalo le tāpua inga le a mamalu o le tātou malo. Lau fionga tui ma le li whano. Ma le toa sua lau vi le lua. Ma lau maasiofu. Ia a le so o tau au foi. Lau fionga le sui o le fono. Sui tofia lau fionga le suafa. Lau fionga ona po le mameropati mo lia ma le fatua. Ia, le ngalo foi tāpua inga mamalu o tama inga. Na o fionga le tui atua, tupua tam CCF i malau maasiofa. Ia, mai se foi o le susunga pau i le mali atoa. Ia, malau maasiofa. Ia, alpaia foi a inga, tamama, tu mua mpule ai tu au malataua. Ia, a inga i le tai ma le vaa o fonte. Ia, e alta po inga lo fionga i le whamsinusili. Ia, ma le ofisa o whamsinonga. Ia, le mwhai na ngalo le, ta po inga se o tātou la foi tu o le tātou whainga malo, ta po inga le whaleang fulu ma le manua tele, wā le sua ma le vai whanua, fo mai tūlangi,
Ia sa ole masale au mua ma le launiu na sa e lua. Le la au na matasi ma fa tu el mot. Ia me se foi to o le fale ula. Ata lo fa foi le fiol kovana ma le kovana lutena. Ia lo fe ngal prestene mo ta mawulunga al fong ftalai ol mota sui. Ia ma le ta fa tolu al fa nga malo tu la mnoa. Ia lem fai foi on fa ngaloina fa ulunga o tanto e kalesia. O e lo so tai ai Samoa ma le tua fo o le tua e lo manuia ai Samoa ma na nga luenga fa no nga manu ia au no le tala le leo tala fa uto i tu e fio Samoa ia wa Samoa ma lo na manuia ia le mfai ona ngalo le ta po inga ia tai o ia tua so tu malo pa ia maulunga tu malo vai singano no maltasi tia matai tuau ya mai se foi o fale faea fale tangaloa ya ata lo fatu na tu mo se lao e fai foi mo moli sa o to fa se fa to tang e fai sa o tatu sao ya wale tala fa ta wal tupe pe ona lu mo le lau a fono ta poi mai a inga foi ya mai se foi ta poi inga show tinao ta poi mai sala fai ya mana tua foi na yo ainga i tu e fia ta po inga vai singano ya tu nu e mamao mo moli le nga fa aftai nei foi usunga fono ya la usunga le o fionga minsta ya ile va ya le nei foi usunga fono o le manino ia malama tu langa foi e pe ona pa uai le tanoa mal saunoanga i lo fionga le minsta ia ile tulanga ile tala o le tupe pe ona o tanto lauli liwai ia ile nei foi mai aso le tamau ainga ile va ia le nei usunga fono ia matango fia tele o lo maua mautu pe a fua ile tanoa pa u o lo tonu le lipoti e se le matango fia e mafua na anga i fa pes fa mtalanga ona ia le tali tonunga i tulanga foi o le implementing o kako fiscal strategies lo fata oto i tonu o tala o le tupe le WhatsApp mai le fata usanga o lo le lei o kako implementing a kako vaenga nei mai ai tau sanga o mamae le matou foi tilo le ala vai ya to le anga ia ilunga le anga inga o le tulanga foi o le paketi e pe ona ia lo fionga le fong fetalai a fuala ile tala o le tupe le ta oto le lua fa lua lima o le mai tau le ile fa mafa ile tala fa tau o le tupe le tulanga le o le sustainable development fa mautu wina o le soifua maloloina o le tulanga ia o onga ia mati na te tele le infrastructure e pe o pillars ia ta ua ia mamatanga luenga ta ua ia pio mafa vai ia mama tu le manu yo so se atu nu le lalolang e ave ia ila na fa mua le foi la ya tangia i to tonu le tala fa ta tau le tupe ia e pe ona fo se mo ia ila nga fa aftai mai ta wina ele nei usunga fono na tu fo ele ma fai ona alo ile ato le au le tele o fa fita uli tu langa ile fainga ta ma le fita sa fe ngai foi ma le atuno ia mai se foi o le lalolangi a faina ele tu langa ile tau le soifuanga ele ngata isa monei ia le lalolangi atoa a faina ele fa tau inga le trade o loa ma tu nu te tele o le lalolangi fa mai o mat for covid te lele a faina o so se atunu ele na o Samoa o taua o fe vai inga a le mai taua le nei usunga fono o le mawa ai o le polo fa so lima le lei fa ta tonga mai ngo kako fiscal strategies o lo fa pe ona fa ta oto mai le tala o le tupe e mo moli ale nga fa ftai tele mo le ta pena fa ftai fo le fionga ile ofisilio pulenga ia le ngata ile o matanga luenga uma wa o la to uma o lo tofu sa uma le ta penanga o le nei fa mo noe e ta ua tele le tu langa le va ngalo na lu fa lo tele ina o le ta ma a inga ma le nga fa tau le maina le to tono le poti fo ia le
minister. Ia tūlanga leo le diversification, foi leo revenue streams, au mai e tonu o le tātou tala o le tupe, le tūlanga leo le culture and tourism hub. Fia tele iai lo langona ma le nei o sunga fono. E mafua ona o pe ave iai se lango ma se tūlanga foi o le whataua. I le mata iai tutonu. O lewa a ngai ia lau fionga. E tāpena nisi New Avenues. E whaatino mai tonu pela o le tonu i olo iai ma le tūlanga lea i le Masa National Park Trails and Lookout. Le la whaatino i tono bai singan. E iei si vaenga o lo i Palauli. Ia, o le vaenga le Masa National Parks. O le ala leo le whaataua le usunga fono. Ngai iei lo mātou tali tonu. Ngai tāua lo mātou i tūmalo o tua maota. Tua lawa o le nei tūmalo. Le whaatino ai le whaamoe le nei. E mau ai ngā luenga a le i tūmalo. Ia ele ngata i leo le ngalu o le awala le a ngā i uta i Masa. Ua leo toi sa o se ta vale. Le awala le sa whao ngā atu le tātou malo. Mea fōlo iai ia ele fo ia sa ilalo le stek. Ia, e peo ele fo ia le sa whamatu mai iai le se furu eka. O le lisi le nei tūmalo. Ia, e peo ina le iai le nganga. O ina fo isa whao ngā atu ele nei tūmalo e mwhai ai ona access i lato whatoanga. Ai e ilo tali tonu ngā atu e whaatino le awala lea mato e whaalelei. Ia o se fesoa soani te le fo i lea. Mo le nei i tūmalo e moli ai le nganga whaafitai. Whionga fo i minsta o fito i tonu. Ia i lea fo i poloketi. Ia, malo whaafitai. O le fo sa o le mea a ngai ai. Ia ai paua le talo. Ia, e ta ua tele le tātou ngā lulu e whaatasi. O lo iai fo i le tūlanga o ta oto ai le fono whaavai. Ia mana ia fo i atu le tau au o le fono whaavai o le nei tūmalo. E ngā lulu e ai, whaatasi mamata ngā luenga. Ia e whaatino le vaenga le o le tūlanga fo i o le poloketi le i Masa. E momoli fo i le nganga whaafitai. I laua whionga i le minsta. E mata atu ma le vaenga i le tūlanga fo i le o le developing o kako sectors ia e kai pe o le sectors le o technology. E tā ua tele i loo fo i usunga fono. E tā ua i sea. E tā ua i whanau aonga. Ia mai se fo i o business. Ia mai se fo i o le location o le nei tūmalo. O le tūmalo ma mao le o salafai. E tō whawha uma i la tōu na o le wa amoe. Ia alai malanga ia mai singano tasi. Ia. E pe o le langona na a ola ina le le tūlanga le technology. Ia matu ino funofu mea mātou i salafai. Omi mai a mākou computer. Ia salo mai a mātou telefon. Tūlou le maota. Ia, i lunga o le tātou tūlanga o le technology. Ia, le nāfu i masela ino. We are living in a digital world. E le mawhai ona tātou to o ese ai ma le nei lalo langi o tātou iai. O tau ona tātou o adapt tonu o suinga wau mai. Wa pau ai o me lua le mawhai ona sui. E le mawhai ona tātou alo ese mai suinga o le lalo langi. Ia malona taimi e whaatino ai. Only two things. The change and the time. E le mawhai ona tātou sui. E le mawhai ona whaatali le tai, le tamaloa. O tamaloa e alu e whaatalitali le taimi e pe ai le tai. E momoli ai le nganga whaafitai. I nai vaenga ia. Ia, e pei ona ia ile whato whala inga i tūlanga. Ia o le si vaenga lea le au mai ai tonu i. O le si sector leo mea leo le renewable energy. Tā ua i o le o nai sector si e taipeila renewable energy. Le mātou fo i tūmalo. Salo e le nā malaina le tūlanga o le te tele fo i o le munga la. Le la fo i pito le. O lo whapea o na no nofo ai le nei tūmalo. O le vai ason tēnei, ia, o tilo atu i lunga na tasi o poloketi a le miliona le mātou tūmalo, se mātou nuu le iasau, komitia tina. Sa latu talo sanga ina i mo meo mōli, fo i alu le la. Lunga o le vai, se pei o le swimming pool le mea, pei o LA le,
A te tilo tu lunga le tu si folinga po le Facebook. 2.7 viewers. Fia tangata. A ua pati ai fo. Le sao le miliona e pe ona matu. Wa fa taua ia matou molia. Ia. Ia ngā fo I fa tupu manatu. Ia ila tau fo I wa matou la wa la tu le matou miliona lona lua. Ia leo fa atino wa uma fo le la ave matou li poti ton. Ona ole a. O lo sa vali le lei fainga fa avae na mai muli fa ngā tatau. Mai fo ona tali mai ia le tatou poloketi. Ole tasi vaenga tāua I la uia mai tau. O le tūlanga lea I mo me o le whaamalosia po le strengthening lea o kako small and medium enterprises lea mai tono le tatou tala le tupe sel tāua ia ta. E ele tali tonunga o le nei tūmalo. O le iwi tū lea o le backbone lea o le tamao ainga o le atunu. Lea te mai tau o titi tono. Lea e ave ia I le whaamamafa. Ina ia tatou vaenga ia. E tāua tele. Tāua tele le mata wa le te vai tu 1 miliona. Business la iti. Sa fanga ai le iva se la udi masuma tas. Nga le 2 miliona la le tu ina tu o le Development Bank. Ia mo tu nga me ona no nga tu pe la titi tului. Ia malo fa vetai. Fa vetai le lima le lei. Polo fa so le lei. O fi so ani ta tu business la iti nei. E ati na e mai ele tatou atunu. Ia le lei ia tamau ainga. Ia so ani mai tatou. Fa tele lo fionga le. Fong fetalai. Fia fai fo isa matou fa mtalanga I tulanga le. Il mata ia le matou ia usunga fono I tutono le tatou tala fa tau le tupe. The way you investing in a capital, human capital, es el taua. E ia le tali nunga le nei usunga fono. O tangata mea sili ato na taua so se mala boptonga. Ai ai mea te tele ai le ai se tangata o le ale mea la fatina. Le alawa mata tu tono le tatou tala fa tau le tupe nei. Le ua investa I tono I tulango le human capital. Fale le ingo tangata. E o te mata ai le ina yo tatou tangata e o I fafui tatou RSE. E o atu I nei. Na o le a tau le apu. E tinga aina ngā luenga. Tua I tinga aina. Ai a vela le vaenga le tatou tango fe develop tatou tangata nei. Le ua iai vocational schools. Whaftai fo I so ni mai o Australia ala le APTC. Ia. E whaatau e tātou tāngo fi tātou e whaata mamaya na ia tātou tangata nei. O tangata fo, e le ta ua o se tūlanga fo, I le ua, o na o le la tauta whinga. E no no fo I tu e tausia tātou nu. Ai ai le langona fo I lea, e iai awa noa nei, e mawhai ai o na tātou wafo ina e hao aina I nei tangata. Maua ni ala tō certificate. A o laina, a ngā I atu I ngā luenga whaawai taimine, e whaingo fia na o atu, o lai ai lako, certificate ni e mana ia ia la tau ngā ruenga ma le lei ia la tau tupe maua e tūlanga le lei lea ia e pei foi anta talo nei tu malo I le mamau fo I o le o mai o le mātou fo I na ialo ma whanau fo I o le ausia ia university ia na ta talo e fai vocational schools o ia I se la fo I pitu ina ia tau tutu e le toi o mai salolonga o mai na ia pia ia no fo ia la tau e a o ngai o maua la tau whailonga. Ia matau tua I le tūlanga fo I le tātou tūmalo. O lo fia fo I lo vai atu I le talo tūpel me leo le fostering leo kako environmental sustainability. Tā hua te le tūlanga le whata hua. Le sustainability o le tātou siusio manga. Ia mai se fo I ngā luenga o lo whapeon tau whai aile mta ngā luenga. Revenue protection o lo whapeon whata oto mai tonu expenditure allocations. Whawhetai, o le ale tala tele sa mātou whamtalanga I vaenga nei. O le momoli ai langa whawhetai. Ale nei fo I tū malo. Ia, tū sai fo I le tāpe nanga mai ea. Ia, o lo I tuton. Ti tila fo I le leo na tāpe na kako risk management ma contingency plans e tono le tātou talo tupe pe na au ili. Ia whawhetai. E la uaia ma mata ma le tilo nei usu ngā fono. O se tala whata tau o le tupe tā pena mai ea. Ia ona o lea. Ia ona o loo iai lea li I le tā penanga. Ia mai se fo I o whautuanga, mai le lafo I tū vai e tā pena ai le tātou wha moi moi.
foi la yo le inga ile tua e fia o sa matou fa mtalanga ile tulanga fo ile fionga ile minstawa onga ia tu sai fo e pe on sa no ni so sui malo e fia fa le fo ile nga fa tai ale nei fo itu malo ia tulanga fo ile masi atu o le atu no ia ile fa linga fo tu manga lo fa tai ta pena ile o fionga ia mai se fo yo le lango sua le fionga le minsta lango ade o te fia o mai a quote mai a tala le na sa no ai le fionga le officially e o we are not only small island states we are the caretaker of these big oceans in the world ese le taua yo le sa no anga le ale officially o pulenga na sa no ia fa longo le lalolangi ma lo ta pena fa tai lo fionga le officially ile fa la wi lo anga ni ma ele ai le nga ka ko la kiki ko ngol pasik ka ko le ka ko ke malu pui le onga samitele to tonu o le lalolangi e fia fa leo fo ise ngana fa tai o le nei tu malo ia ile tato mi Samoa ia po te tau sala Samoa ia po le tau sala fo il Pasifika mai taua male nganga me le tūlanga i le tāpenanga fo ia le tātou tau sala Samoa. Ia ona ia o se alo tamai tai fo i le nei tū malo. Ta po ia unga aluenga o lo whapea ona e malanga solo ai. Tau avele fu o Samoa. Ai mātou te tu ia tu le muli papanga. Inga unga aluenga whawhetai le tātou mi Samoa. Wa ia tu le ailao le na ailao ele teine mai vai singano tasi. I to tonu o le Pasifika. Wow. Tau tia le tūlanga o iai. Whamanuia le atua i lau fionga le mi Samoa ma unga aluenga. O mai leo se whamtalanga lau fionga le whongwhitalai. Ia, ile li poti o. Lau fionga le whongwhitalai. Ia, marie lau fionga su malu se tūlai mai le. Sui o, ona maa. No mea e fia whamarama mai. Fia marama mai, saunonga le sui malu. Ono le uta ua le tūlanga le launga le sa whai o Hawaii. Ia o le memo mua. Sa whano noa le malanga leo. O la e o umu whai a onga le whai lea onga ngai. Sa tuu le mea taunu wala wina i lato. A e o whai fia i Hawaii. Rona rua. O le mele le te leino mai a tunu ufafu. Ta whiri sau noa i le tatou fishing song. Ona le tatou te nofo. O kea teika o le mea. We are the owners o le Pacific Ocean. La le te ele sa o le whapunga le anga whai el kamale o Hawaii. Ia mara o ngā whif sotrangi koe le launga o lo whaingi. Le se ai mea. Ia. E whawhitalai mo le whasau ino le taia. Sui malu. Whawhitai. La le. Ia, whawhitai. Ia whasau mea fia whamalama. Ia si sa. Ia manino ia ia lo sui. Ia ona manu tele le fia whawila vea ua se e lava le sau noanga le. Sui malu. Ia tūlanga fo ile leo na leo ta ua o mai ai ale le la ko disi fo se fulu e kai fongo fo i ka ko malo ya sau mo sia ufa fisili la po o sangi le lisiole o nga kasinga ku malo va pe ma ko mo me yo lisi fongo malo mo le polo keki ya o ki fia mau kingo i po o sangi ya se i ko kalsanga le miska se lo fangi sia ma ko se fulu fo sia ma ko bela e kam fa ye mo le polo keki ma nga fa lo fa tai. Tu lai mera fionga sui maru? Whawhitai lau fionga le whongwhitalai. Ia o te hawa tele le sunga i le perfetta. Me vole au tali o te tali wha perfetta. Lau fionga le sui mamalu. Sa ta tau au na i la vea i lau launga. Te sau noa o ye ai. Au lau lea mai tau ala mātou usu ngā whono. Me le wha malu lua tuai. Ia, tu mai ale i tu malo malana usu ngā whono. Ia manuia tele lau fionga i le profeta. Ia, vai anele, tu lai mai foi ole, suyo, le tu pai lalo. Ia, ua uma na mai le tusi, fa iloa mai, ai le isa inia. Whawhitai. Ia, ona ole o se, whamtalanga lau fionga i le. O wailu peina le, saunoanga le, sui mamaru. Ia, taruai ona o loo, ta oto le
le lafo na whaamaunia le whono au, whai tu la whono la sui wa iuni, lua oru wha. Sa o whaatunu ina aile, sus whono mo sa whata numero tasi, e tu ina mai an whaamaunga e whaamaunia aile na sa unuanga na ia tu i aile whionga le mista whaatoanga mo whainga whaiva. O leo te tāpā ai suma malu na ia tu ina mai, nei loa whaamauanga e piona uta ua, e tu so le lafo ua whaamaunia, o te whaatununa whai lau sunga whailo tusi na ia mori mai whaamauanga sui mamalu lau a whono. Lau whionga ele, o starai ia, usta ia le, atonu ngā lau whionga. Pe lau te vai atu wa ova mari fast food malu i tū la, pe le wa ova atu, le oto e sau no mai lau whionga, wau te loa ova lo mari fast food malu. Ia ua lea o ngā lafu. Nga whaaloa, ai usita ia le, whatonga ngā lau a whiong. O le ai te tonu le whasu walu tu la. Ia. Ia o te manatu e reto e tau whamtalaina. Le tautonga manino le lafo na ta upu nei na tuka iai e le sui whono mo sa whata numero tasi. Le whionga le mista whatoanga ma whainga whaiwai whapea o lo o lafi mai tua whasala launga o lo o whaaleanga ina aere whamsinonga a le atunu. Tu sai mai a ingo tato tu la fontu mau walsu toru pipiono o au lape ia mo le tu ina mai whamaumaunga e pion tau au ina le tai o nei. Le mama fo il fon talai tu inga ia ona o se tu inga fa la tele wo ia il to lo to finga fa install kabineta il vano foi man mamalu al fam sinonga ia tia ul pui on mamalu al parlamento il vano foi man fam sinonga o se tasi tu tino fa tawa ngai to lo on tato malo ole sailing ol sao male ato to fa mo monga tu ina mai o le isi lea i tu au pitu silion tau o na ilo ina le lei. Ua manatu whongwhitalai, o le awhatino tātou whinga masani wha parimene, e tāng whiaim tau whapenei mo se maninonga o parimene, mo se whai unga tāru whea ngai o le neim tā upu. O le tūlanga au pitu silion ami o tonu, o le whatulai o se komiti sua e whapitoa, e fa se ia fa maunga sus fono mo sa fata numero tas e ilo ai ma toi li poti mai ai i le fono ao ma sui ner komiti o tofia au pa au muripola au te fua muripola o te telefono ona pola wofo no fsiri pie la wofo o le sui te telefono tu ana si leota sus fono se wo muli fasitoma sus fono, ni wava eti malolo sus fono, ale vena ale sus fono. Ona po lautafi fio se lafi pesao sus fono, ai ono tile ngafa sus fono, ala ia sa mo fa uo malangai tutio ai se pulona monanu o le sus fono. Ta iala o ilongo ngā ruenga komiti susue, ia sila le komiti mua. Pe whamaunia whamaumaunga ua tau auina e le suis fono mo sa whata numero tasi, fionga le ana Roni Posini e whamaunia ai whapea, o whaasala launga au a lesi, o lo whaaleanga ina ai whamsinonga mamalu o sa moa, e peon sa noa i elsui mamalu, o lo lafi mai e tua le fionga le mista whatoanga, ma whainga whaiva, lua, i se whautuanga, e lima taita ina ai le whaaton folau, a le whono au whai tu la whono, o i tu ainga ma tā upu whapenei, e tu a i ai e se po oni sui whono, i a sui o le pūranga whaatonu, i le wā mai le tu tino o le whamsinonga. Tolu, i a toi li poti mai le komiti whontanga,
o le tatou fontanga lata mai o kuso ia manatu ele lava le taimi le tatou fontanga ia topa ona le fontele o le o tu watu ila so lusu fa o te sema lua o lua fa ele poti mai elo to komiti o le nei fofuanga ua fai e tu sai mai inga o tu la fontu mau iwa suma tasi ona o lea o te fa sisila atuai mo mua ua fa nga solo i loilonga i fa maunga tua inga al suisfono mo sa fata numero tasi lua ua fa se at nei nem ta upu mo i longa al komiti su fa pitoa mo toi li poti mai ai fono au le solusu fa te sema lua o lua fa e tu sa ta yala o i longa o nga wenga al komiti e pe ona to laula wina o le am fai ona fa ata ape ina nei komiti su fa pitoa i le mai ai ona tangfia e le fono au o lana li poti. O le whatautainga o fontanga komiti su whapitoa, o le a munu ta ia lava tātou whainga, whaavae pio na whaatautai aia tātou fontanga komiti whaapare mene. O te lapta ia fwoi sui mamaru uma utofia e le komiti su whapitoa, le iamana ia ia ingo tu la fontu mau, e lem fai, o na whaalaua i te leina, soas whamtalanga, e so tai le name ta upu se ia tu ina maila o toli poti i le fono au au. O fasi silanga le tu so o le lafo na pasi al palmene. Me le lau fionga sui malu, ya, tu lai mai, fa walo sau noanga o le lava nai, ia o minuta. Haftai lau fionga le, kung fitalai, ia, o maisa mantu, whamtalanga i le, tanga luenga le SPS o loo fia yo te faitau i le potia an tanga luenga le o le taua e pe ona ia le tatou tu singa ino vo le o le o tasi mata nei tu tonu ese le taua o fa mamunga i loo ia tai tonu o tele ofisili o lo va pe ona ofisili ngia i tu tonu o le maota le nei o loo maua o mai tu tonu o le lipoti le pe ona fata oto mai ele tanga luenga le ele ngata fu i le population anto ale o titi lo to yo tau e te le mama lo tu malo o mala matu i o matu fu ia van no tau ai o le tu langa le fa mamu maua uma ya e o i mo me o mukuka ma so se ko nga fa mamu tau ai o le tape nanga o le nei lipoti no la mai le Pio ngai le sui pale mia foie. O te alu e tatala le. Tasi foie o polo ke te lea. Ma ngai sa whaatino i le tuotane. Ta ua o le apps po le tūlanga foie. Le o le whaatau ai no le malama lama o na i o tātou tangata i tua. E whai tau ai ia le info. Ma le data. Wa e le nā ma le laina. E ta ua te le malama lama o na i toi. Ina lai tua. I teita ia a vaku i ka kou wha maumaunga, tai pe foi lau wha maumaunga le ofisa o wa i tau. Ia, e tūlanga o lo wha momori atu ai ala tau ripoti. E tā ua le malama lama ai. E o foi lai to tonu o le poti a le mtanga luenga. E ia le tele o teita ia tonu. E whaisi too technical for our people i tue tātou nui. Te tā uala nā o le ngā luenga o lo whātinga. E mo moli o tātou tangata, tō ina manai lo mātua ia mai se fo ila tau o lo whaia le whaiva o tau tua i tua tātou nu. E whawhewhea ona e tango e whai tau le information lea, ina ia e malamalama. Angi mai le whātaita inga a lulu le mafue, e ta tau ona e momo e iuta. E le te tau ona e momo e tai le mea lai ai le. Wai tele nā tātou. Lulu le mafu e fia le matamata le ngar. Nga rufa maunga le mai. Ho ona lulu le mafu e te whaasanga ngai lunga. Ia ona e ta mo e lo le ngai lunga. E pe o le tāua nā o nai wha maunga. Ia tu alalo fo il tātou pane mene tāua i o wha maunga. E whaima whai tau le ripoti e si vaenga le tāua. Ia i tūlanga maua ai le tātou sila fia fo. I tūlanga fo i olo ta oto i ai le. Nei foi tape nanga taua. Ia na o mai leo se mtalanga i au fionga ile
Minister Fesuataʻiga ia e peia o le issue ale nei e tuʻi atu pea le nei tumālo tulaga i internet o loo faapea ona iai a tatou aʻoga e maitauina le taimi lenei tulaga i kako service providers o loo faapea ona faia le internet i tatou aʻoga ia o le faamaumauga na oo mai last week ia te au o la ua faamamā isi mea pa te leʻi uma ona faamamā uma ia sites fo ia mafai ai ona access ta tatou fanau i totonu ia o nisi fo i tulau e le tatau ona hoʻo iai le fanau e tāua ia te o lau concern o ngau le age lea i lalo primary schools e tāua ia e faisi maleʻale o lo latou soifua ae afai foʻi o i le amata mai ai le tele o social issues ia le tutupu nei totonu o Samoa o le ala na lo concern pea i le mea lea e mana o mia le completely fulfilled sa uma aua nei o iai a tatou whanau i vaenga i mea leo te tu o lalo i lau whionga le minsta ia o Fesuataʻiga se ito si sila nei le vaenga lea e tūlanga o lo ta oto iai ona e tāua te lea tatou whanau o le lumanaʻi lea o le tatou atunu ia o alo ma whanau no mai leo lau talanoa i le tūlanga le na e tātou tamaiti fo o lo skolsipi ia tunu mau mo le ngang whaafetai o le tāua le ia tea na ona tutu o lalo fo i le tātou pisasi salo o tau le fito i tonu iai ia le maenga lea ona ia tātou whanau i hoi fafu a o na o to e fo i mai ua i umale manuia e o mai to e mana o mia o latou working experience a o le tatalo le nei tu malo e tai me break ia tātou whanau ia tunu i la iaonga ao mana ia foi ai Fesuataʻi ma tunu ia ia tamaiti Australia New Zealand i do tonu a mea i o area sa tamaiti taitas taipei o tamaiti o lo avil faafoma ma ua se ava noa a break o ane i tonu o le middle moa fai ai lako working experience ia o insinia o le lelei o tunu ia le lei le resources a ho ona foi mai o mai malatou faailoga aua iai foʻi la latou working experience e kein mai atu nu nai lo le taimi o le break ia nau na ia tatou whanau e toe foʻi mai e toe foʻi mai e o mai i le taimi le o break ai mana ia le taimi lea e whaauga e o aina ia tatou whanau nei e whaia lako working experience ia i tonu o ngā luenga o lo whapeo na o ngai ia tunu ia i whafu ia nao no tutu watu te 2 minuta sui tafutavane o to fionga ia o lo whenga i male maenga ia o le talo i le minsta o talonga ia salo na o le tausangan tenei ia e le taitaia na maua se paketi ale mitanga luenga ia ai na mua o ia le tusi tatalo le nei tu malo e lo fangia sana malai talo o le tali na o mai le minsta fa tali o le te ilalo le paketi ale ofisoa o nga se maua la paketi ia na fesoasoani atu lea o le tāua i le nei tumalo alu atu ala tamaitiiti na ta alo mai savaʻi i auala alu atu ai auala latua alu lou blacks alo lou blacks na fusu mai foi le tamaitiiti auala mai savaʻi sau ai na latua sampini lala o le tāua na mai naunau ai le loto ma le agaga o laito tonu o le itumālo ma ona eleele o loo iai le iloa lea e develop ai le lakapi aua foʻi mai nei tamaiti nei toe o mai ia le manu Samoa lai oe vaisigano numele tasi lau fionga le minsta ia tautuana ane le malaitalu a lenei tumalo ia faamulimuli se agona lau fionga i ia fionga i le minsta o galuega ia moli foi le agaga faafetai na tua e tāua tele le tātou mafutaga i laulagolaga foʻi ma lau faufautua ia i lo maua foʻi lagolago atu ia ma le afioga i le teakonatoina ia i laugaluega isi foʻi taimi o le amate tatalo ia tomanui o le lagi ia utupupuina lau tofalaga i le faigofia laugaluega lau afioga i minsta le tulaga e tele ia vaega foʻi o loo feagai ma lau afioga ia le faafetai ona o laua mafai ona faapipii ia nisi foʻi o afielua mo salafai ia ua tau tuutuu tiitia ai ia le pe o le
o le tise fo I le lai tu le motu sala fai wal matou tu malo e pe yo inai enda nga ia le laina ia tai pe ia mo le tamata alo hoina e a mata tu malo e o atu yo vai e mo la pe le matou pito lai tu ia o le nganga na mo le nganga va termine tu alu le ato le tise losi power of the nation mo le nganga fa tai na o fiong ia salo le wata oto ia fuafuanga le tatou wafu ia sau ia malo faafetai tai mo ni galuega lelei ia faamanuia tele le atua ia I lau afioga ia auā foʻi le feagai ai ia ma galuega lau afioga I le minista valele ia tu atu pei o tafu fiafia I o lenei tumālō ia e felelei valele se taimi o I fuafuaga ia faaola le tatou malae valele ia sau ia auā foʻi le soasoani I lau tupe maua ia whaunga ai le tātou malama. Le lau whionga le minista o whatoanga. Mori le nganga whaaftai. Ia, I tele o ngā luenga o lo whapeona whatino fo I mātou kotu malo. Whionga sui malo. Ia, le ngata I le tūlanga I peona iai le papovi. Ia, ma le tele o le taumu whai atu. Ia, mo mori le nganga whaaftai. Ia, I lau whionga ia. Lau whionga le whangwhitalai. Fo iane si o tu malo. Mai singano numeltasi. Ia, whaaftai mo tapo inga. La mona ai tino le mamana la auto tatalo mala auto tapo inga ia me se foi o fa fengainga ia malo tapua tai foi na yo ainga mo le tapo inga hai manuia faiva ia o le nei foi usu nga fono ia ona na auto tatalo la fionga fong fitalai kai to mai le langi le manuia o la kai o walo toa lo totele ia o e tua ia le nave o le pale mene le nei o Samoa. Manuia al fonausu, manuia Samoa. Ia, malo saunoa I lau whionga sui malu, mai pesingano numero tasi, ia, malo le saunoa, tai fo mo finangaro whaalia, ia, me se fo I le anga iluma, le ngato le tu malo, ia, o le tunu, ia, ma whaapatai mo lu sao, tātou, tala whaatau o tu tupe. Ia, tonu leu tātou tonu mai tātou te manawa o tātou ngā luenga Yaspareli. Whamalo le unsai nei aso, haftai whatoatoa le pa ia le parimene nei vai aso mo le taumwhainga o tātou ngā luenga. Wa ta oto saunoanga ia la tātou whelaflafo inga, ia u whamalo saunoa, whaftai fo I tā pena, whamalo le usfono, a whaifo o sala le teita inga le whongtalai nei vai aso, ia whamangalo mai lau tau au auna. E whaftai atu tapo inga, whaurulunga mtanga ruenga, wharaptontu maoti le tatu malo, ia mo mia tele la o taulango lango whauau, mo le palemene I ana tau fianga. E mese o le pitola au al kabineta, malo le unsai, whaftai le whataua, o lo o tau wala wina, sang whamanuia le tua lo o tau whaiwalofi a au. E le whangaloina, lau tapo inga Samoa, tawalunga le manuia la faivo le palemene le nei aso ia man nei foi vai aso atoa ona o lau tatalo fa malo fa ftai pe faivo yesianga o sala lau palemene lau silsila fa fonga tapo mai Samoa ia fa mangalo mai matou te aso suatu vai maru puenga o lo finangalo fa le atua ia a mangalo ai lau palemene al tatalo fa wau ia folau fa ni tupe le lofo le atua e tai le tātou sapadinga, sanga whamanuia le tua si o tātou atunu pele. E le whaangaloina le tautua whaauau, au nanga ese lo tautua ina le parimene, le au mane pō, au whea ngai ai mfontanga, tanga ruenga o leo mwhoripui, e ala le au nanga a malu le malo, tanga ruenga o sota inga mwhamtalanga teknolosi, e ala le tu epi, le au nanga le pulenga o tine mum, whalawelabi tupa fusei, ma le kampani al Cool Line, whaafitai tau tua malo, whaafitai tau tua parimene, I sang whamanuia le tua le au nanga. Pea o tātou te tala le leo uri, I alo whangia le tua le awhio atu, o le paia o le tātou maota. A tātou te rei tol pō, tāu sang atu I lau whionga sui malu, mai ngangai whamaunga numero lua, e sao nia tātou te talo, pa I wa tātou whono. A kou sisi whakasi ni fuan mang malo, so whatama le alo ma le nganga paia, vi ia o Iesu le anga lofa, I lo lofa malawanga le lei le nei vaenga le asu. O leo mātou tō ai le taunu unga o ngā luenga whai lau pāle mene,
E au ai ona mātou toi whaafoi atu le vi inga ma le whaafetai I la wafio. Sa e pui pui mo e marutia le nei maota o iai fe lafo lafo a inga a wā se manuia o lo malo. Le leina ua taunu u le whai ungo ngā luenga vi ia oe lo mātou tama. Se pale mene po ngā, e le sao, e le ami o tonu e anga sala I lumo o lau si le whanga. Mātou te tatalo I lau wafio I e lofa. Ma ia e wha mangalo ni nei pale mene o Samoa. Le mataua o lo le toto lo walo pele o Yesu Keliso na wha lava au, ma wha mata ngā I lungo le sātau. Te talo I lau wafio ia e wha mangalo le nei pale mene ma Samoa ato. Nei vai ngo le aso le atu ua le mea nei, mātou te talo I lau wafio tauto lua oe mai mātou. O ani ngā luenga le I umo le nei aso, mātou te ole I lau wafio ia e fisoso anima. I uai le aso ina ua pō, tu maulo walofa mo wanga le lei a te mātou. Ia iau whamangu yanga I lunga ia I Samoa ma le nei pale mene atoa, o na lo lava suafa pele o Yesu Keliso le mātou ali. Suafa le tama le alo ma le anganga paia. Amen. Malo, aftai. O te whaasisilatu a tōpu nei tau manga al whanau au whetu la whono, te au ria la songa fua, a so luas fulu whao iuni, lua o lua wha, I reitu la iwa tōru sfuru I tai au.